Bore da, mis mae Pais fan hyn, a mae hwn ar gyfer pobl blwyddyn 9 a blwyddyn 10 sydd yn gwneud y bac. Nawr, mae angen chi creu holiadur am nifer o'r unedau yn y bac, sef menter a falle'r prosiect unigol. Ac dwi'n gweld llawer iawn o bobl yn mynd o gwmpas yr ysgol gyda holiadur papur. Nawr, does dim byd yn bod gyda hwnna, ond mae dulliau llawer gwell ar gael. Ac un o dulliau yw defnyddio Google Forms. A mae Google Forms lan fan hyn, ac os fi'n jyst yn mynd mewn, ac os chi ddim yn gweld Google Forms wedyn, mae chi'n mynd lawr a mae e fan hyn. Nawr, beth mae angen i chi wneud ydy creu ffurflen newydd ac wedyn rhoi teitl ar gyfer y ffurflen yma. So, bai stondin bwyd ac wedyn y cwestiwn cyntaf. Ydych chi'n hoffi a wedyn beth bynnag, beth ysgrifennau mewn fan hyn, teisen, ydych chi'n hoffi teisen. Right, nawr, opsiwn 1, ydw, a wedyn opsiwn 2, nac, ydw. Okay, so dyma cwestiwn cyntaf. Wedyn, nesaf beth dwi'n mynd i ddweud ydy cwestiwn pa flas o teisen ydych chi'n hoffi? Nawr, chi'n gweld, mae chi penderfynu ar y cwestiynau o flaen llaw. So, fan hyn nawr, siocled, plaen, mefus. Okay. Chi'n jyst yn mynd trwyddo fan hyn yr opsiynau i gyd. A na i cwestiwn arall hefyd, pa bris ydych chi fodlon talu? Nawr, wrth gwrs, mae pob un yn mynd i ateb hwnna yn arbed unan. So mae pob un yn mynd i ddweud y pris isa i chi'n rhoi. So gallwch chi dewis short answer, ond fi'n mynd i wneud multiple choice eto fan hyn. Ac beth i chi'n mynd i dewis fel pint? Pint 50 a falle 2 pint. Okay? Nawr, na gyd yw e. So beth mae angen chi wneud nawr yw rhoi teitl ar gyfer eich ffurflen. Ac wedyn, mae fe wedi cael ei wneud. Nawr, beth gallech chi wneud? Chi'n mynd i send a gallwch chi anfon hwn allan i pob un. Neu beth gallwch chi wneud yw cael cysylltiad, neu gallwch chi wneud link hefyd. Okay? So, digon hawdd fyna, ac wedyn automatically collate respondents, a wedyn include form in email gallwch chi wneud hefyd, a mae hwnna'n problem. Nawr, beth sydd gyda chi fan hyn? Chi'n gallu rhannu fe ar Facebook hefyd, neu chi'n gallu rhannu fe ar Twitter. Mae e lan i chi. So wedyn, gallwn ni wneud hynny fyna. So fi'n gallu canslo hwnna fyna nawr. Nawr, peth arall gallwch chi gwneud, wrth gwrs, mae pethau add-ons fan hyn gyda ni gallu cael y wybodaeth mewn i gyd fan hyn. Nawr, ar ôl casglu wybodaeth, mae hwn yn mynd i anfon y data i ni tu fewn i Google Sheets. Ac amser mae tu fewn i Google Sheets, beth ni'n gallu gwneud wedyn yw creu graff. So, yn yr ail fideo, dwi'n mynd i ddangos i chi wedyn sut i creu graff gyda'r gwybodaeth yma. So, newch yn siŵr i chi'n gwasgu yr hoffi, newch yn siŵr chi'n gwasgu y dilyn, a newch yn siŵr chi'n gwasgu'r gloch, so chi'n gweld y fideo nesaf. So, hwyl am nawr, a mae'r fideo nesaf mi ddangos chi sut i creu graffiau.